Good afternoon, country people dem. Tori for inside Equinoxe Tori House. According to tori wey dey enter for we ear for that side for Kumba, e dey talk say police people dem don put hand for some man wey dey talk say na yi e be hire some people dem for kill that discipline master for that side so wey dem call am say GBHS Kusala. As so we dey hear, the man e dey for inside ngata their hand just now so we dey talk for this side. Inside Belo too, life e no dey normal as wey population for Belo dem don run comot for outside. Na for wusai dem don go? All the one dem so na for sika palava for fear wey dem dey fear. The one e dey come wey Oga Peter Mafany Musonge, yi sef sef, Buea people dem, dem don talk for yi say wetin? Say make e go ask Nkunkuma wusai seaport wey dem be promise say dem go give am for Limbe people dem. All book dem for country, dem talk say na English and French. E dey na so? Na some of the thing dem that wey dem talk for Oga Peter Mafany Musonge as wey yi and the people dem, dem be go for that side for Southwest for ask people dem for Buea wetin wey dem want am for say make this palava for Northwest and Southwest e finish. Tori too for this afternoon, we go tell wuna palava that two small pikin dem. Wuna be member, na Equinoxe Tori House e be land that tori wey some two small pikin dem, their own uncle e chop their soya sotey e die. Na today dem comot all that two pikin dem for inside cold house for side for Nkongsamba. We go talk that palava plus even thing wey newspaper dem talk am, we go bring am for wuna all this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say hand wey e enter empty for inside pocket, e no dey comot anything for give some person. Hand wey e enter empty for inside pocket, e no dey comot anything for give am for any person for outside. Na Sango Tikumusu Kasa Ashale for that side so for Buea, e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Country people dem, we say big good afternoon again. And we dey so so talk happy weekend for wuna for outside dey. Before we enter for tori sef sef, tori wey dey reach we ear for that side so for Kumba, e dey tell we say dem don catch some inspector for promotion for bilingualism for inside Kumba too. Na yi e dey cause for this palava, country people dem, na yi dey cause for the palava wey dey shoot discipline master for that side so for Kumba. So police people dem, dem don catch yi. Na yi sef sef e be go hire gun people dem for shoot discipline master for Government Bilingual High School for Kusala. So we go dey tell wuna that tori as wey e dey pass. Make we enter now for tori sef sef wey dey for we own paper for this same time inside we pot soup. First thing, we go take wuna go for that side wey dem call am say na Bepanda Maturité, or na wetin, na even Makepe Misoke. This place na boundary for people dem. And na the only road this wey this school pikin dem dey get am for say make dem cross go for the other side for make dem for go school. And for this pikin dem for cross enter so na big big trouble. Na palava danger dey for the place. If pikin e tanap for dey, then e clothes e fall enter for that water, wetin e go happen with yi? Small pikin, big pikin, all dem na dey suffer the way dem dey suffer. And the place e dey na for wusai? Na for that side for Maturité, Bepanda for one side. See even small pikin wey e tanap for dey, and the man na yi own work that. When e dey carry wuna so make wuna cross that water for dey, wuna get for pay 100 or 150. E depend for the kind people dem. And sabi say the place, as I talk, boundary for Bepanda for Maturité and boundary too for Makepe for Misoke. So the pikin dem na so dem dey take the exercise all day. See, if the thing e shake shake so, shake shake so, pikin dem tumbosa enter for inside water, wetin e go last happen? Na dey suffer this. Na pikin dem this wey dem dey for inside Douala. No be na say dem no dey for Douala, na Douala this for Cameroon wey pikin dem dey waka na on top the kind of thing dem wey people dem no fit make even small bridge make pikin dem fit dey waka pass. And the place too, water wey e dey dey na different level. So this pikin dem just now dem dey beg, and even people dem for that place, na the only road this wey dem get am for dem for cross come for town wey dem go go school. When dem wan turn back, na so too dem go enter for that thing. Different person go tanap for the other side, e drag yi. Na for sika say way e no dey for the pikin dem. So oga gomna delegate and other people dem wey dey get eye, make dem see am. Na thing this wey pikin dem dey suffer for inside Douala. Douala na economic capital, but place road e no dey for some people dem for go school. I say road e no dey. Na the suffer that. No be na sef say rain e fall. This one na normal water wey e tanap for dey. Bridge e no dey dey for helep the pikin dem. Na only so dem dey enter all morning time. One man dey for the other side, different man e dey for the other side for carry pikin dem cross the road. So country people, we dey talk na talk say when people dem wey dem get eye, make dem see, one dem wey dem get ear, make dem hear. If na work wey some person be don get for do am since, make e go do the work quiet. Make e no wait say dem talk for yi. Make we take wuna go for Belo. Belo na subdivision for inside Boyo Division for Northwest. Belo e quiet. I say wetin? Belo e quiet. No one man e no dey for Belo. All people dem for inside Belo squale, phew, dem don enter Sosongo. All door dem for inside Belo na lock this, all side quiet. Even fly sef wey you for hear as wey fly dey make noise, you no dey hear am. All business place lock, no man e no dey. All people dem don enter Sosongo. Wuna sabi say since wey palava for Northwest and Southwest e start, for that side so for Belo, na for dey wey you dey hear something all day, atututututu, pua pua, tututututu, pua pua. So people dem don tire for dey hear this sound. All man don enter for Sosongo. Even one dem wey dem get mind, wey dem comot say make dem come make their business, wey dem tanap for corner road, even dem sef sef, their heart e no dey for inside. As wey dem go just hear tutu, dem don enter for Sosongo one time, left all their thing dem for outside. So na the picture that for Belo wey wuna dey see am so. Place e quiet. Belo e no get no nothing at all at all. All people dem for Belo inside bush. Business e no dey. One dem sef wey dem even get mind for comot, na fear this. I say na fear this. Na eye that o for Belo wey we talk say make wuna sef sef wuna take am see am. Make wuna sef sef use wuna own kro kro eye, wuna see as wey Belo dey. No be na say dem dey only talk say Belo, Belo, peace dey, peace dey, peace dey. Na town that for Belo. No man e no dey for house. All door dem padlock, chuk chuk. All man don enter Sosongo. I say all man e don enter Sosongo. Na for seka wetin? Gun wey e don dey hala for that side since wey palava for Northwest and Southwest e start. And sabi sef say wetin? Kamamburu people dem, dem so so dey. Na inspectorate that for primary school book. Kamamburu people dem, na dem that. Na dem dey get town. Dem dey turn turn, dem dey turn turn, dem dey turn turn. Any side wey dem see any man wey wan make the pa, dem don finish. The pa sef sef, e only dodge na dodge for inside bush. E say make e come take air. Small time pa go enter yi back for Sosongo. So na goat dem dey enjoy chop now for that side for Belo. I say na goat, no other better thing no dey. All house dem quiet. Na only grass e don cover cover people their house. You dey see am? Na grass that for tell wuna say since no nothing e never pass. The place e quiet. Kamamburu people dem turn turn for all corner, all corner, all corner. So na like that for Belo. Make we hear some mami. E be dey talk for Mbu Stella yi microphone. Wuna hear yi. We pikin dem, we don transfer dem because we no dey do no nothing. As fear don come, no nothing no dey wey we fit do with that pikin dem. Since the manage wey we be dey manage am, way no dey again for manage am feed dem. How wey all people dem don go, dem no dey gree for, we no dey safe for sell, and we dey fear say dem fit kill, dem fit come mistake kill pikin. No be we just come na, we be don run, all we be don run, so we decide say make we come. Business no dey go, we no dey do no nothing again. I be dey manage dey sell small small thing dem, dey cook chop, dey sell am. Now so you no fit cook am because no man no dey sef for buy am. Now we be talk too with some one pa. Wuna be see that pa wey sef sef be don run enter for bush. E only comot for come take air. Time wey we tori people dem, Tori Ngondere, Mbu Stella and even Ginny Edmond, dem be dey pass for that side so for Boyo. Wetin that pa get for talk for this palava wey dey pass for inside Boyo, or Belo, sorry, Belo, wey na sub-division inside Boyo Division for Northwest? Make we hear the pa too talk from Ginny Edmond and Mbu Stella microphone. We come, we no see people for here, and I say plenty people don run. Even my pikin for here, I don transfer my pikin for some other quarter. Even I come back for come back sef, I be don even run. Na fear, fear. Na fear say because dem don kill some of we brothers, dem don die. Dem dey fear say any man wey remain for compound, dem fit come kill yi. Well, according to me, if killing wey dem dey kill people so, if dem stop am, I think. Yes, na some one part to that wey sef sef e don come take air for outside. Sabi say na for inside this chapter for Northwest Southwest wey Oga Nkunkuma sef sef e be make commission for wetin, bilingualism and multiculturalism. Na for dem for check as wey dem get for follow wetin wey constitution e talk am for country, say all thing e must to be equal equal. Na for seka why that wey Musonge Prime Minister, former Prime Minister, former senator, e don turn back for that side for yi own town sef sef, na for Buea, wey Oga Peter Mafany Musonge and yi other people dem for inside Commission for Bilingualism and Multiculturalism, dem start for make their waka. And this their waka, e be na the first time since wey dem be put dem for chair, dem dey go for that side so for Buea. The one e be dey na for hear wetin wey Buea people dem get for talk. Make we take wuna enter for inside this palava for talk am in the proper, for take wuna go for inside Buea, for tell wuna say Peter Mafany Musonge and all yi kombi dem for inside Commission for Bilingualism, dem be dey for Buea. This one na for hear wetin wey Buea population e get for talk for inside this palava for Northwest Southwest. Wetin e dey for their mind and wetin dem check say dem fit give dem like advice for Commission for Bilingualism wey dem fit do for say make country e tanap straight. Na all the one wey e make Oga Peter Mafany Musonge e be land for Buea. And Peter Mafany Musonge sef sef e talk say for true for true, the thing e don wowo. And even Nkunkuma sef sef e sabi. Na for seka why that wey e talk say make dem start waka for hear population dem. Population for Southwest or for inside Buea, as wey I talk, e dey so dem talk for Oga Peter Mafany Musonge say wetin? Say since wey the palava start, dem no get chance sef for waka. Dem no get chance for do something. You wan turn this side, Kamamburu. You wan turn this side, Kamamburu. Kamamburu sef sef e dey make man yi heart e cut. Even palava sef, seaport wey Nkunkuma be don promise say wetin? Say dem go give am for Limbe. Last last, wusai that seaport e dey? Dem never sabi no nothing. Sotey today, you no fit enter for inside any office for Buea wey you no go see book wey dem don write am na only for French, e no dey for English. Na all that kind complaint dem wey dem give am for Oga Peter Mafany Musonge. Then dem talk too say wetin? Say inside this palava, dem want am say make all thing e turn back to normal. That seaport wey dem promise dem and book dem for put am inside chapter dem. Sabi say Oga Peter Mafany Musonge e talk for people dem for Buea say make dem no fear for talk their heart. Say if dem talk their heart, dem go hear, dem go sidon hear, and no man e no go catch dem. So waka for Oga Peter Mafany Musonge e dey for that side for Southwest. Sabi say after, yi na yi commission dem go continue their waka. Na their first time since wey dem put dem for chair wey dem dey make this kind waka for outside Yaoundé. For seka say since dem don dey sidon na only for inside Yaoundé, even as wey dem talk for dem say their work na for say make dem check say pacha e no dey for Frenchman and for Englishman. Now we left palava for commission. Sabi say inside this big big trouble wey Northwest Southwest people dem dey hear am, na for seka why that wey Oga Asongwe Cletus sef sef, yi sef sef na the DO for that side so for Tiko subdivision for inside Fako, e call people dem for God. Papa sleep for ground. Call Papa God say make e come down. Call Papa God, call Papa God, call spirit. Say you don tire all the thing wey dey happen for country. Na for seka why that wey pastor dem, reverend father dem, and even imam, all dem dey come, all man dey cry. Papa God, make you sorry Cameroon. Papa God, this thing wey we dey see am, we no like am. Mami dem dey cry. People dey put hand for go up. Dem say, "Holy Spirit, come down. Holy Spirit, come down." This suffer you don suffer over sotey e don tire. Na for seka all the one dem so wey dey so, Oga Asongwe Cletus, e say make prayer for peace e pass. Na yi that, Oga DO for inside Tiko subdivision say make people dem for God dem try for come prayer. Peace for Tiko, peace for Cameroon. Make this palava for Northwest and Southwest e stop. Na all the one dem so mami dey cry, mami dey cry for yi heart. Papa God sef sef, we hope say Papa God e dey hear all the palava dem, country people dem so. So e be dey na prayer for say make peace e turn back, and na for say wetin, make country e so so dey go na only for before, for before. Sabi sef say inside for Douala here, another one be don start since yesterday for that side for field for Sikam. If you no be dey for day one, sabi say day two dey, day three e dey. Make wuna go dey for go kneel down, prayer for Papa God, so that Papa God e go hear wuna talk fine fine. I say e go be na different kind tomorrow sef sef. So make no man e no miss, make no man no miss. Palava for prayer for peace, we dey for inside, and country e must to get peace. Equinoxe Tori House, if wuna never forget, make we take wuna go for Nkongsamba, make we remind wuna thing wey be happen. Wuna sabi the tori, na thing wey be don pass. Wuna sabi the tori. We be tell wuna say na some uncle man, e go see yi own brother, e see yi pikin dem, whether na 3 moon and 6 year pikin. E chop soya, all dem na ngondere, sotey the two pikins dem sleep straight. That time we be talk, Kamamburu police people dem for Nkongsamba dem catch that paddy man, put am for ngata. And since that time we never hear whether dem don left the man or dem never left the man. Wuna sabi say the palava e be hot plenty people dem for that side so for Nkongsamba. E be dey na palava wey people dem for Nkongsamba dem be hear bad after wey uncle man e enter for chop soya for pikin dem. Yes, uncle man chop soya for pikin dem. People dem for quarter dem comot cry. I say dem cry. Wetin dem do? Cry sotey be last last, wusai that pikin dem dey? No man e no be talk am. I say the pikin dem dey sleep straight. Uncle man sef sef wey e chop soya, sotey today we never hear anything about am. But today for that side for Nkongsamba, Manadin, make we go for court house for Nkongsamba. Na today so wey dem comot that pikin their die body dem. Wuna sabi say the thing be don pass since. Na court house that for Nkongsamba this same time wey e dey so dem be dey comot die body for that two pikin dem. We be don start the tori, so we no be get for end am for halfway. Wuna understand? We be get for follow the thing sotey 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 e reach for the end. Na this same time, na mami for pikin that, e don collapse. As wey dem come for come comot e pikin their die body, na yi that e don collapse. Na mami for pikin that wey e dey so dem be chop soya for the pikin. Na one small one that, the one wey be dey 6 year. Na dem two pikin dem that. Small pikin, small small pikin dem wey e dey so their uncle man come chop soya. Na the smallest baby that wey e dey inside yi own small box, the other small one. So this morning time, dem don comot die body for the two pikin dem. Na for that side so for Nkongsamba. Wuna sabi say the pikin dem, na the same day, na the same day, number 10 day wey dey, yeah, you understand, number 10 day for inside March month wey the palava e pass for Nkongsamba. So today na yi wey dem don comot their die body. Mean say the pikin dem all dem go go 6 feet. Sotey now we never sabi side wey the uncle man sef sef e dey. I say we never sabi side wey uncle man wey e chop soya for this small small pikin dem e dey. Whether police dem don left yi or police dem never so so left yi, that one na big big question. But we sabi say na Papa God e go look out inside the chapter. We dey talk ashia for family people dem. I sabi say na big big loss. We no go do anything for talk say make Papa God e look out the two small pikin dem wey dem die. Some kind die so, small small pikin dem, small small pikin. You dey see dem, 28, number 9 day, small small pikin dem, dem never even over 6 months, 7 years, 6 years. Na wetin? Na country that for Cameroon. Make Papa God e continue for look inside this palava so. So we go left palava for that one. We wey e no be get place for shidon. Country people dem, e no be get place for shidon. So last last, e own village people dem sef sef wey na for that side for Bankim, dem don talk say wetin? Dem no fit left their own chief for shidon wey e no get place wey e go call am say na e own palace. So last last, Bankim people dey meet up for that side so for inside for Ngaoundéré, na for Adamawa side, for say make dem check as wey dem go helep for put Oga Chief e own house sef sef. So e be dey na time for make country fashion as wey chief sef sef e come make e own foundation stone. Yes, na for e own house wey dem get for make am. So e be na small ngando for people dem for that side from Bankim, na for Adamawa wey this one e pass, as wey sef sef e make e own foundation stone for e new palace wey dem get for build am. So small time e too e go get place wey when stranger dem come, e go talk say, "Okay, shidon for this side, shidon for this side, no shidon for that side." So na so the thing pass for that side so for Bankim for Adamawa region, na for Ngaoundéré side. Make we take wuna now so go for South Africa. For South Africa side, country people dem, na work people dem don start show shake place. Sabi say number 1 day for number 5 moon, dem talk say na big day for people dem wey dem get for work. Yes, na big day for work people dem. But inside this palava, South Africa people dem talk say money wey dem dey give dem e small. Dem need another money. Dem say that one, whether na poverty wetin o, na wetin o, dem give dem whether na 20 rand, wey na 550 francs for CFA. So na why that wey all work people dem, work union dem, all the association dem, dem comot, dem make march, march, march. And you dey see dem wey dem dey march, no? No Kamamburu man no dey dey for throw dem tear gas. No Kamamburu man no dey dey for knack dem with stick. Na waka wey dem make am for inside plenty. Instead, Kamamburu people dem be dey waka for corner, dem dey look dem as wey dem dey waka. As so far as wey dem no be dey do no nothing, dem dey ask na their thing dem. Living wage, na wey dem say dem want am now so. So South Africa people dem don talk say make gomna e try for change the palava, seka say dem no fit dey work, then dem no dey enjoy no nothing wey dem dey work for inside. Palava Labour Day, na im we don start see am so already for that side wey dem call am say South Africa. Dem call am na Rainbow Town for inside Africa. So na the tori dem that wey we put am for wuna for this afternoon for Equinoxe Tori House. Sabi say tori e go continue again for this side. Newspaper dem sef sef dem get their own tori for this same time or afternoon. Make lawyer dem for gomna, dem dey talk say wetin, make dem give big big kasingo for Agbor Balla barrister and Dr. Fontem Niba. Na for seka wetin wey dem dey talk that one, na for enter for inside the Guardian Post wey e dey for outside for hear tori wey e dey dey. So for inside the Guardian Post for that side so for Ndop, dem dey tell we say some woman wey e massa e don deny for chop soya since, e don talk say e dey so dem be shoot am. Yi too, dem don carry go for Yaoundé for lookot in the proper. Na so too dem dey tell we for the Guardian Post say na so so security people dem sef sef dem dey help for say make people dem dey so so thief thief people dem. And one wey happen now na Bali Council Secretary General, na yi sef sef e dey comot that talk. The Guardian Post e get other tori dem for inside. We enter for the Info newspaper too wey e dey for outside. Country people dem, the Info newspaper wey e dey for outside, sabi say 1,000 people dem dey look inside the newspaper. E mean say dem don subscribe. Dem tell we say SDF people for inside Senate, dem talk say make dem comot Nfon V.E. Mukete for game. Yes, SDF senator, dem say make dem comot Nfon V.E. Mukete for game. Na for seka wetin? Dem say law for inside Senate, e don talk say one man e no fit get two chair dem wey e dey shidon on top. But according to the one, as wey Nfon V.E. Mukete e be head boy for Camtel, e no be get for be senator inside this chapter. So for inside the Info, you go read another tori wey e concern Atanga, e be dey for inside for outside this same time. E dey tell we palava for Northwest, Southwest, Oga Peter Mafany Musonge, dem don talk say wetin, population for that side so for Buea, dem don talk for Oga Peter Mafany Musonge people dem say wetin, say make e bring population or make e bring Kunkuma for Southwest. Yes, population for Buea, e talk for Peter Mafany Musonge people dem say make dem bring Nkunkuma sef sef for Southwest. The one na for meeting first waka for Bilingualism Commission wey e dey for that side so for Southwest. So for inside the Post, you go read tori vote for get new president na number 30 day for this moon. Case for Mancho BBC, na sotey for number 8 day for number 5 moon wey dem go look inside that palava again. Na so too Tambe Tiku tori for this afternoon. We dey take side, we dey talk say happy born day again for Kene Molong Noe Ivo, na pikin for Jacquino Molong, and even you, correct teacher, correct professor, Professor Kingsley Lyonga Langange, wey you sef sef you add 1 year for your age today. Happy born day. Sabi say Pidgin News Debate, e dey come all Saturday dem, 12:30 sotey for 1:30. I wan say big thank you for all we people dem. I don tell wuna, if problem dey for that side for Bonaberi, wuna find Chief Robert Mukube, na yi be my eye and ear for that side. For inside this side for Deido, New Bell, for Akwa, call Ash Tese or Steve Ebule, dem go answer present. For that side for Loum, Kupe Manenguba Division, Jacquino Mulum, na our eye. For that side for Nkongsamba, we get Sirin Jemba. Na so too for Bamenda side, we wan say big thank you for Tibu. We get the man wey dem dey call am Jimmy Edmond and Mbu Stella for Southwest. Kumba, Oga Lai, Buea, Jato Derrick, and for that side for Limbe, Davidson Maimu. So make wuna continue for follow tori for inside tori house here, country people dem. Other tori dem go so so dey come for Ambassador yi time, na sotey for 12:30 tomorrow. Wuna hold am tight.